Famia, bon sabat. Nos ta kontentu di por ta na un otro sabat mas. Anto tin bia e sabatnan ta bini nèt nèt ora bo ta kansá asina aki pa bo sosegá den Kristu Hesus. Anto Dios bendishoná nos miéntras nos ta ban disfrutá di e sabat di Señor awe mainta. Tin posibilidat ku nos por lanta para? Nos ta ban hasi un palabra di orashon pa kuminsá. Nos ta ban resa. Señor nos Dios, awe mainta nos ta sumamente gradisido ku nos por a mira e lus di dia. Danki Señor pa bida, danki pa salud i danki na e momentunan aki pa tende nos oracion i contesta nos oracion. Bendiciona nos, pordona nos nos faltanan i cu awe riba e dia di descanso aki nos por disfruta di bo bendicionnan tanto den cantamento, oracion, mensahe, experencianan cu por ta pa crecemento spiritual pa cada uno di nos. Danki, hopi danki pa trece nos na e lugar aki y yuda nos biba di acuerdo bo santo boluntad. Bendiciona cada persona kinan presente, bendiciona nos hogar y den e tempo malo cu nos ta biba aki, prepara nos pa bida eterna. Spaar nos hogar mientras nos ta ricibi bendicion aki. Laga bo santu angelnan warda nos hogar, asina ku kada dia di nobo, segun ku nos ta sali nos kas, e bendicion di e angelnan por keda tras. Danki pa loke bo ta bai hasi pa nos i loke bo ta bai sigui hasi pa nos durante dos simannan aki. Ku bendicion di Dios por ta huntu ku nos i ku e iglesia aki por prosperá manera abo ta mira ta bon. Bendishoná kada lider i bendishoná nos kantamentu na es momentunan aki. Den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Promé ku bo sinta, kumindá dos hende. Mi sa sigur ku bo a yega sinta banda di un hende sin bis'é bon dia, bon sabat. Eso no bai. Mi rumannan, segun nos ta kuminda nos pastor, nos pastor tin bai kumpli ku su otro debernan na otro iglesianan, pero nos no ke laga e oportunidat aki pasa bai, mirando ku anteayer nos pastor a kumpli un aña mas di bida, mi rumannan. Anto nos no ta laga el e pasa bai keta asina aki. Kiko bo ta bisa? Nos ta ban kanta p'e promé ke bai, pastor, promé ku pastor bai, nos ke duna pastor e honor aki. Di canta Happy Birthday pidi Dios su gracia su misericordia riba pastor tambe awe ok nos ta ban canta y nos ta ban celebra cu nos pastor awe. Nos por sinta numa. Nos ta ban celebra cu nos pastor. Nos tur hunto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hij leve lang. Hij leve lang, hij leve lang, hij leve lang, hij leve lang. Ja, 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 ja. Hij leve lang. Pastor, hiper de piper de piep. Hoera! desea pastor tur, pero tur clase di éxito den pastor su trabou. Hopi bendicion, hopi forsa, sabiduria djariba pa pastor por sigui cumpli cu e trabounan den e trabou den e obra di Dios aki. Dios bendiciona pastor. Mi rumannan, nos ta ban alabá e Rei Aminta. Kantika number 83, Pasobra e ta glorioso. Ban alsa nos bosnan, asina nos por alabá nos Rei. Bo ta kla pa alabá bo Rei Aminta? Bo ta kontentu Aminta? Amen, amen. Kantika number 83. Nos tur cantando. Alaba e Rey, glorioso e ta, contento su amor, laga nos canta. Anciano dje siglo i nos defensor, rondona ku splendor i digno di honor. Ban konta su poder. Konta su poder, kanta su amor, e ta lumina nos ku su splendor. Su gloria ta forma nubianan pisa i skur te kaminda dje gran tempestat. Su kuido ta bon. Su kuido ta bon, o ken por kanta? E ta supla e bientu di lama, e serena tambe ta bini di dje, i awanan dushi pa kita nos Mi rumannan, nos tur sed. ta su yu. Nos tur ta su yu di tera traha, den dje nos ta konfia si nos faya. Su misericordia kon firme e ta, nos Señor Creador i nos Redentor. Amen. E ta nos Señor, nos Creador i tambe nos kiko? Nos Redentor. Aminta nos ta ban rekordá e Sabat pa Dios mes bendishoná. Kantika 388. E ta e briante di tur dia i e ta e mehor den tur siman. Kantika 388. Nos tur. Recorda e Sabat pa Dios bendiciona. Cria. Nos ta bai nobo, nos ta bai nobo. Recorda e Sabat pa Dios bendiciona. Candiga 388. Ok, nos tur cantando. Recorda e Sabat pa Dios bendiciona, brillante di tur dia, mehor den tur siman. Descanso gozo divino, den dje nos ta haña. Su santu luz ta bria rond tera i laman. Bon bini, oh bini. Nos sigui ketu nos Salbador awor, L'e duna nos di bebe aya dje fuente dushi. Dia tur sagrado, su oranan precioso, nos lo pasa cantando canticanan di Jesus. O Salbador divino, ki bon bo ta pa nos, bo promesa precioso ta yena nos cu luz. Bon bini, o bini, o Sabat bendiciona. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Bon bini, o bini, o Sabat bendiciona. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Bon bini, o bini, o Sabat bendiciona. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Mi rumannan, ku esaki nos ta bolbe deseá kada un un felis, un felis Sabat den nòmber di Hesus. Dios benshoná bo. Awe meinta di parti Escuela Sabatica di Iglesia di Montaña nos kier a duna boso cada un un bon bini den e cas di Dios. Sinti bo na cas den Iglesia di Montaña awe mehinta. Pa nos cuminsa, nos ta ban cuminsa cu un cantica. Mi kier a pidi bo lanta para, anto ban canta e cantica di tur nos salma awe mehinta. Mi rumannan, nos ta bay canta e cantica 330. Nos ta bisa, Awe mi ke consagra mi henter na mi Señor. Cantica 330. Nos tur cantando. Awe mi kier consagra mi henter na mi Señor, pa su mano mi guia, pa keda den su amor, pa keda den su amor. I mi pianan. Amen amen. No sinta. Mi kier a duna pastor tambe bon bini hunto cu nos awe meinta. Mi no por bula pastor. Nos tin bisa pastor bon bini hunto cu nos awe meinta den nos Sabbatschool. Ki rato nos a bay scucha mas di pastor. E tema djawe mehinta di nos Sabbatschool ta bisa Dios ke haci cambionan den bo bida. Anto nos ta bai den nos orashon ku nos ruman Airin Adelina. Esnan ku por hinka rudia, nos a pidi ku nan por hinka rudia, esnan ku no por, nan por keda pará. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, nos ta gradisí bo inmensamente awe mainta. Danki un bia mas, Tata, bo ta na timon di e barku aki, abo ta esun ku ta guia. Awe mainta, o Señor, nos a bini manera nos ta bo dilanti, o Señor, pa asina ki nos por haña bo kambio den nos, Señor. Yuda nos, Señor, pa nos por konfesá, pone tur nos faltanan na bo pia, o Tata. Laga nos rekonosé, Señor, lokualnan ku nos ta falta den nos, Señor, i konfia, Tata, ku ta abo so por trese e kambio aki den nos. Bendishoná bo iglesia awe mainta, Señor. Laga bo Santo Espíritu ta kompañá nos durante de dia di awe, o Tata. I ku ora ku nos sali fe djaki, Señor, nos por ta kambiá i diferente for di loke ku nos a drenta awe mainta. Nos ta roga, nos ta pidi bo, Tata, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki mi ruman. Amèn. Nos por sinta. Dios ke hasi kambionan den bo bida. Dios a hasi kambionan den bo bida? Dios a hasi kambio den mi bida. Hopi kosnan ku nos tabata hasi awe nos no ta hasiendo nan mas. Si mi por bisa asina aki, bo mes por hasi kambio den bo bida? Si bo por a hasi kambio den bo mes bida, lo bo a hasié masha ratu, òf no? Lo bo a hasié rap, de diripiente lo bo a hasié. Pero, Dios ta e úniko ku por hasi kambionan den nos kada un su bida. Awe nos tin dos testimonio ku bo por mira kon Dios a hasi kambionan den nan bida. Pero promé ku e testimonionan aki, mi tabata ke pa bo a skucha e historia mishonero. Nos historia mishonero ta bai trese pa nos ruman Norman Bazur. Laga nos pone atenshon na e historia mishonero. Bon dia rumannan. Shiva sta kontentu ku Dios a hasi kambio den su bida i awe ta felis di ta na bida. E tabata resa na solamente diosnan falsu, diosnan tradishonal di India. Diosnan ku el a kustumá lanta i resa i papia kuné. Pero diripiente el a ripará ku su yu muhé, Arti, a kuminsá resa na Dios, na un dios straño, òf un dios straño pa e, pasobra e no a kustumá ku e dios ei, un e Dios di shelu, e Dios ku yama Hesus. I el a kuminsá ripará ku kambionan positivo tabata tin den Arti su bida. Pero apesar di esei, el a keda deskonfiá den e Dios ei i el a sigui biba su bida normal na su resa na su diosnan, te ku un dia el a kai den su kas, fakturá su heup i e yu mester a hib'é hospital. Einan el a keda pa un par di dia pasobra e mester haña tratamentu. Despues e por a bai kas, anto Artis mes a sigui kuida p'e. Mas o menos un tres luna despues el a bolbe kai, pero e bia aki e tabata mas grave. E mester a keda muchu mas tantu tempu den hospital i kedando ayanan den hospital su salud tambe a sigui bai, a kuminsá bai mas atras i na momento ku el a sali. E yu no a trese kas e bia aki pero el a bai na un sentro ku yama Bida Sano. Einan nan tabata siñ'é kon pa e biba, kon pa e kome, kon pa e bebe, kon pa e hasi e kosnan di salú. I dòkternan a yud'é ku e por a rekobrá su salú, su pianan a kuminsá haña forsa atrobe i asina ku el a kuminsá bira mas mihó. Durante e kuater lunanan ku el a keda den e lugá ei, e sentro aki, e tabata bai e servisionan tur djasabra. Un dia a bini un predikador ku a prediká un mensahe ku a konmové su kurason i el a pensa na kuminsá biba pa Hesus. Pero dor di su problemanan, tabatin problema familiar tambe, el a lubidá e asuntu di biba pa Hesus i el a sigui biba su bida normal. El a sigui resa na su diosnan, el a kuminsá sigui kome su kosnan, pero despues el a kuminsá bai atras trobe, pero den e biramentu malu aki el a ripará un patronchi ku e ta birando malu. El a ripará ku ta tur bia ku e disidí di sigui biba su bida normal, sigui hasi su mes kosnan, e tabata bira malu. Na e momentu ei e spiritu santu a konvens'é ku ta ora pa e duna su bida na Hesus. El a yama su yu muhé i el a bis'é ku awor aki sí e ta bai entregá su bida na Hesus. I eksaktamente dies luna despues di su promé kaida, el a wòrdu boutisá pa miedu di imersion den e riunan di India, i awor aki e ta kontentu ku e por resa na e Dios ku tabata straño p'e, e Dios di shelu, e Dios ku yama Hesus. I e ta kontentu di awe di ta na bida, i e ta manda gradisí nos ku nos nos ofrendanan misionero por a yega na India, ku e por a konosé Hesus, i pa nos sigui ku e mesun ánimo pa sigui duna nos ofrenda di misionero pa no India so, pa rònt mundu pa asina e mensahe por yega na su fin i ku Cristo por bini pronto. Amen. Nos kere yama nos ruman Norman Bazú danki pa e historia misionero. Mi ta bai konta rumannan un historia kòrtiku. Laga nos pone bon atenshon. Tabata tin un hòmber i tabata ta e tabata biba den un kas i tabata tin un mal tempu. E tempu tabata asina malu ku el a wòrdu bisa ku e tin ku sali, e tin ku sali for di den su kas. Pero e hòmber aki no kier a sali. Pero e mester sali, pero e no kier a sali di niun manera. El a bisa, No, mi no ta bai. Tur lokualnan ku mi tin, m'a traha duru p'e, mi outo, mi kas, mi no ta bai, mi no ta bai. Ni maske kiko nan a hasi ku e hòmber aki, el a bisa ku e no kier bai larga su kosnan atras. Lamentablemente e mal tempu a bini i tur kos el a pèrdè. El a pèrdè tur lokual ku e no kier a laga atras i e tambe a fayesé den e tempu aki, den e mal tempu aki. Hopi bia Dios ta bisa nos ku e ke kambia bo bida. E ke hasi algu den bo bida i nos no ke. Nos ke keda pará riba loke tin den nos kabes. Awe me hinta Dios ke bisa bo ku Dios ke kambia bo bida. Nos ta pará dilanti di un kampaña. Evitá e sunan ku ta eifonan, evitá nan pa nan bini aki den, pa Dios hasi kambio den nan bida. Meskos ku Dios a manda un hende pa abo por haña un kambio den bo bida, evitá nan pasobra Dios ke hasi un kambio den nan bida tambe. Laga nos skucha na un. testimonio kiko Dios a hasi den e ruman aki su bida. Nos ruman Lisette. Un Sabat bendishoná pa kada un awe presente. Promé mi drenta e testimonio di mi aksidente, mi ke kòrda bo ku nos ta sirbi un Dios ekselente, un Dios ku ta omipresente, un Dios ku ta omipotente i un Dios ku ta omisabiente. Awe ta hasi nèt tres aña ku mi mama a fayesé. Fresku ta den mi mente ku ora el a hasi seis luna e aksidente tabata presente. Tres parti di mi kurpa no tabata efisiente, rudia garná, heup kibrá, man kibrá. Si no tabata pa e grasia di Dios, Ora bo mira e aksidente, awe e historia ta diferente. Dolornan tabata fuerte i mi tabata yama riba Hesus konstantemente. I semper Salmo 121 i e kansion Dios semper ta na kontròl tabata resoná den mi mente kontinuamente. Despues di a hasi tres operashon, Mi a mira Dios e Omnipotente. Bisa boso seriamente, tres luna drumí den un kama, bo mester ta fuerte na mente. Na Jesucristo mi a keda ankrá, e ku ta e fuente pa tene mi fuerte. Ora mi a bai kontrolá na CMC riba kama, e dòkter a manda mi bai kana riba kruk. Mi a keda wak e dòkter firmemente, pasobra ta Dios tabata papia ku mi direktamente. Mi tabata kana segun mi tabata kana riba e kruknan, e doló a keda konstantemente. I a toni e opshon pa mi operá e di kuater operashon. Ku e eksperensia ei, mi di, Nada mas di operashon mi no ke tende. Pero Dios a mustra mi ku e di sinku lo ta sufisiente. Mi por a skucha zonido di zag, di bor, di tur e kosnan ei ora ku mi tabata operá pasobra mi tabata konsiente. Ora mi a bai kontrolá bèk na CMC, e dòkter a bisa mi atrobe ku mi mester kita e kruknan. I mi a sa atrobe ku ta Dios a bolbe papia na mi direktamente. P'esei mi ke bisa bo, kada lágrima ku tabata basha tabata kosechá e alma pa mi keda ku speransa, keda ku e konfiansa den e Dios ku ta kambia. Den kada dolor mi a sinti su amor a keda skor pa mi sa ku den su man, sí, den Dios su man mi ta un vensedor. Amen. Ta un bendishon pa mira kon e ruman aki ta kana sin su kruknan. Dios ta grandi mi rumannan. Aleluya Dios ta bon. Dios por hacié pa abo tambe. Dios por hacié pa bo tambe mi ruman. I Dios por ke hacié pa esunnan ku ta eifonan ku bo tin ku bai buska bin trese nan aki den pa nan por skucha pastor den e dos simannan aki pa Dios hasi kambionan den nan tambe su bida. Amen rumannan. Awe nos ta ban hasi ban skucha un testimonio mas. Rumannan, e testimonio aki ta un bròder ku a bishitá nos sèl. E bròder aki ta Dairon de Caster. Bo por lanta para Dairon. E bròder aki, el a konta e testimonio aki na sèl, anto mi a bis'é, bo tin ku bin kont'é den iglesia, pa Dios mira, pa rumannan por mira ki kambio Dios por hasi ora bo entregá bo bida na Hesus. Mi ta laga e bròder aki mes konta. Kon el a bini serka Hesus, anto kiko Dios a hasi p'e den su bida? Ora bo entregá bo bida na Hesus, Dios kier hasi kambionan den bo bida. Dairon, bin dilanti, bo ta tuma e mic. Bon dia rumannan. Felis sabat. Un rato por fabor. Mi no gusta Mike. Awe meinta, pa e gracia di Dios mi ta papia den Mike numa. Testimonio. Kiko ta testimonio eigenlijk? Mi ta tende esei hopi biaha den iglesia, pero testimonio ta un kos ku mi tin masha miedu di dje. Pero awe meinta, Mi a komprondé kiko ta testimonio, un bia mas pa e grasia di Dios mi ta para akinan. Rumannan, mi tin hopi aña den iglesia, pero mi a mi a rebeldiá. Mi a rebeldiá, anto tin un ruman ku semper ta bisa mi pa bin kas bèk, pero ami den e situashon ku mi tabata ta, Mi a bis'el ku mi ta pèrdí. Pèrdí mi tantu mi no ta bini. Pero eigenlijk no pèrdí ku bo no ta bin, sino ku bo ke keda den e kos ku bo ta i bo ta preferá di ta pèrdí. Pero un dia, den un aña binti bintidos, mi a bira malu. Mi a bira asina malu ku mi mester a kana kaminda dòkter ku no ta tin manera e hasi. Mi ta tin hopi remedi ku mi mester a usa, keseinan. Ku a yega un kaminda mi puntra mi mes, Kiko mi ta pasando den dje aki? Mi no por a komprondé nada nada ku mi tabata pasa den dje. Te ku un dia mi a bai bèk den mi bukinan, anto mi a lesa kapítulo tres di E Kaminda na Kristu. E ta papia di e poder misterioso ku ta obra den ser humano pa hala hende na humanidat i hala hende na Dios. Ora mi a komprondé esaki, anto e ora ei M'a kuminsá bishitá sèl. No ami, sino Dios manda mi bishitá sèl. Pasobra di nos mes nos no por nada. Romanonan tres ta papia bon kla di esei. No tin nada bon den ser humano. No tin nada ku nos por disidí pa hasi pa Dios ku no ta Dios mes ta hasié den nos. Mi ke bisa rumannan ku mi ta un persona tin hopi kurashi. Den mi bida m'a logra hopi kos den mi kurashi, pero Dios a buta mi drumi plat abou sin por komprondé kon bin mi ta einan pa su nòmber wòrdu glorifiká, i no den bista di otronan sino den mi propio bida. Mi no tabata por a kana. Ora m'a bin misa, mi tabata kana ku krùk, mi tabata kana manera pinguin, mi sinta ora mi lanta, mi no por kana. Rumannan, pa grasia di Dios, Awe mi por hasi esei. Pa loke ta trata testimonio, mi tin sigur ku ta mas ku shete bia e rumannan ke aserká mi pa trese testimonio, pero semper tabata tin algu ku tabata save mi bai de bèl. E mende ku mi keda sin duna e testimonio. E último bia ku algu a pasa ta ku nos a sali ku sèl bai banda bou, anto tabata tin un desafio pa subi un trapi pa bai riba un seru. Ora mi a yega ei riba nan mi di mi a kue awa, paso nan a mira, anto mi mes no por a kere ku mi a yega te ei riba nan, anto ku mi mester duna e testimonio. Pero e testimonio awemente rumannan, eigenlijk tin bia tin kosnan ta pasa den bo bida ku kambionan ku hende ta mira, anto ku hende ke pa bo trese esei dilanti. Pero awemente e testimonio mes mes no ta e kos ku ta pasando. sino e testimonio ta loke Dios ta hasi den nos kurason. Ya? Pasobra mi ta lucha ku par kos, pero ki ora ku mi abri matutina, awemente mi ta abri matutina, mi ta mira ku e mesun kos ta papia di Dios atrobe. Mi a hasi orashon, awor e nan ta hasi orashon ku mi, e mesun orashon ku mi a hasi nan ta hasi ku mi atrobe. Anto mi ta komprendé awor ku ta Dios ta papiando. Ya? Dus, no ta keda mi nada otro di bisa ku pa bo duna un testimonio, Dios mester papia na bo kurason promé. Dios mester konvensé bo, bo mester por komprondé. Anto ta p'esei mi ta para aki nan, pasobra si tabata pa mi mes, lo mi no a bin duna e testimonio. Ya. Mi ta duna e testimonio, ta pa mi por para testigu ku loke Dios a hasi den mi kurason i ke la mi e kurashi pa bini aki nan. Dòkternan a bisa mi nan no por hasi nada pa mi. Nan a bisa mi nan por operá si, mas un operashon. Mester a tuma dos luna pa mi kura, a tuma un aña i piko pa mi kura. E di dos operashon mi no hasi el mas. Anto e pianan ku dòkternan a bisa mi nan no por hasi nada pa mi, mi ta pará riba nan. Tin kosnan ku mi no por hasi ainda, pero e e e kos di mas grandi ku Dios a hasi den mi bida ta kita e outo for mi. Pasobra el a kita e outo for mi, el a manda mi bai kana. Anto ora mi tabata kana, diripiente mi a ripará ku tin kambionan ku te awe mi no por komprondé. P'esei mi ta bisa rumannan, ami ta kontentu di para akinan, pasobra Dios a hasi hopi kos den mi bida i den mi kurason. Amen. Amen. Danki mi ruman Dairon. Emoshonnan, nos por a mira kon e emoshonnan ta kasi strob'é papia, pero rumannan Dios a hasi algu grandi den e ruman aki su bida. E rumannan ku sa por kòrda ora ku e tabata drenta, kon e tabata drenta ku su krùk akinanan. Anto kasi e no por a hinsa su pianan. Pero awe mehinta, gloria na Dios! Dios a hasi kambio den su bida i e ta un testimonio pa otronan. I manera e mes a bisa ku tur esaki ta Dios. Ta Dios, rumannan. Invitá bo bishitanan den e kampaña aki, pasobra Dios ta bai hasi kambio den nan bida i den bo bida tambe. A Boso kada un lo tin ku bira un testimonio pa otronan. Lo bo tin ku konta nan kiko Dios a hasi pa bo. Anto pa asina nan por bini aki den nan pa nan bin skucha e pastor pa asina Dios por hasi kambio den nan kada un su bida. Nos ta ban terminá ku e kantika Su bida pa mi. Lag'é kuminsá ku mi. Dios ta bai kuminsá ku nos kada un, anto asina nos tin ku sigui pas'é pa otronan, pasobra Dios a kuminsá ku bo. Laga nos lanta para, rumannan. Sí, laga nos lanta para. Nos ta pidi Dios pa laga e kambio kuminsá ku nos, anto asina, manera Russell a bisa, nos ta ban pa yuda reskatá e otronan. Nos tur cantando. Laga e candela purifica nos, laga e oro sali refleha den mi, transforma karakter, Cristo a ta mi aki. Kita tur pikanan, bria plis Vamos bisa den kuminsá ku mi. mi. Kuminsá ku mi, kuminsá ku mi, lag'e kambio bini, kuminsá ku mi. Laga henter mundu revolushoná, Rebibá tur alma, kuminsá ku mi. O Spiritu Santu, yobe riba mi, Pone Señor Santu, kuminsá ku mi, kuminsá ku mi, kuminsá ku mi, lag'e kambio bini, kuminsá ku mi. Tende gran zonido dje omi ta lat, nos tin set Spiritu desende awe. Dia ta habriendo pa e pueblo i Dios, Grafnan tur lo habri di su santunan. Bos di arkangel zona, ya mesnan drumi, O gran kambio bini, kuminsá den mi, Kuminsá ku mi, kuminsá ku mi, Laga e kambio bini, kuminsá ku mi, Kuminsá ku mi, kuminsá ku mi, Laga e kambio bini. Kuminsá, kuminsá ku mi. Amen. Amen. Nos sinta nos ta resa. O Señor ku ta den alturanan di shelu, awe meinta nos ke pidi bo pa bo kuminsá ku nos. Nos kada un ta papiando awe meinta, Señor, Señor, kuminsá ku mi. Kuminsá ku mi, Señor, manera bo a hasiele. Bo a hasi kambionan den hopi su bida awe mainta, i nan ta gradisido na Señor kon Señor a hasi kambio den nan bida. O Señor awe meinta dota nos ku bo Spiritu Santu pa nos por sali bai i buska e otronan eifó pa bo por kuminsá ku nan tambe, pa bo por hasi kambio den nan tambe su bida. Señor, bo no ke pa nos keda ketu. Hunta nos lepnan ku e karbon, Señor, di bo Spiritu Santu, pa asina nos por sali i bai buska esunnan ku ya bo a papia kuné kaba. Ya bo a pone nan den nos kaminda kaba. Nan tin ku bini, Señor, pa asina nan por skucha na e pastor hóben aki ku kier konta nan Kon Dios por kambia nan tambe su bida. Oh Señor grandi bo ta aleluya Señor awe me hinta nos ta yama bo danki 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 Señor pa a kambia nos bida amen. Na kada un ku a partisipá den e lès tambe di Sabbatschool. Laga nos lanta para, nos ta ban hasi un palabra di orashon. Tur ku por, por lanta para. Tata Santo e meinta nos ta yama bo danki pa e lès. Ku kada un por a partisipá den dje awe mehinta. Laga ku esaki por ta un bendishon pa kada un di nos i ku asina nos por kompartié tambe ku otronan. Pa ora bo bini nos kada un por ta salbá huntu ku e otronan den bo Reino tambe, Señor. Ora ku nos ta bai pa e siguiente parti, nos ta pidi bo pa yuda nos kada un pa nos ta reverente, ku asina nos lo por sigui ku e iglesia djawe mehinta den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Di Jesus pa predica, pa siña y pa lucha. Unda guia mi, mi ta bai. Toca mi lep, den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai unda guia mi, mi ta bai unda e ke. Ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai unda guia mi, mi ta bai unda e ke. Oh Señor ata mi aki a mi ta bai. Bai, bai, ta bai. Ey, boso ta kla pa bai? Bosnan ta kla pa bai? Nan mi wak hendenan ku ta kla pa bai. Ai no, ai no, ai no. Nan mira. Nami wak tur hendenan ku ta kla pa bai. Nami wak nan, nami wak nan. E, e, mi ke mira mas man, mas man. Ken ke bai? Nos ta bai, Jacqueline. Nami Asina mes nos tur ta bai den e nòmber di Señor, bai buska e yunan di Dios pa nan bin aden. Rumannan, e dia ta yegando! E dia ta yegando! Anto rumannan, rumannan sa ken t'ei huntu ku nos awe? Bo sa mir'é kaba? Bo sa mir'é kaba? Bo sa mira kon yòn ke ta? Awor e pastor t'ei huntu ku nos awe meinta. Pero. Nos tin un representante di asosiashon, kual ta nos ruman Claire, ku lo bai introdusí e pastor na nos awe meinta. Bon, nos ta yama nos ruman Claire dilanti. Rumannan bon dia, felis sabat. Awe meinta na nòmber di Asosiashon Adventista Kòrsou mi tin e privilegio di presentá na rumannan e evangelista, un hóben, ku lo bai ta ku nos durante di e dos simannan aki. Manera ya nos a tende for di meinta, laga nos hasi nos parti pa invitá nos konosínan, nos famianan, di tal manera ku nan por wòrdu bendishoná durante e dos simannan aki. Nos ta konfia ku nos lo bai wòrdu bendishoná, anto segun ku nos lo wòrdu bendishoná, ku e pastor tambe lo wòrdu bendishoná. Laga nos bini, laga nos. Bini ku nos bishitanan, laga nos trata duna e pastor un trato, laga e sintié asina na kas ku kisas e no tin ni gana di bai bèk. Bon, ku nos awe meinta, Pastor Darian Rouse. Pastor Darian Rouse a bini di Trinidad y Tobago. I awor nos ta bai tende un tiki mas di Pastor Darian Rose ku nos ruman Tion lo bai hasi un introdukshon chikitu huntu ku Pastor Darian Rose. Pastor, good morning. Bon dia, pastor. Welcome to our church. Bon bini na nos iglesia. And also welcome to the most beautiful island I in the bon world. bini na e isla mas bunita den mundu. Pastor, I have here some questions for you. Mi tin algun pregunta pa bo. So that the, um, they, will, they can um, learn something about you. Ku e kongregashon por siña algu tokante di bo. First of all. Na promé lugá. What is your name? Bo nòmber, kon bo nòmber ta? A pleasant Sabbath church. Felis Sabat iglesia. God is good. Dios ta bon. And all the time. Semper ora bai. God is truly good. Dios di bèrdat ta bon. I am really excited to be with you. Mi ta kontent di ta ku bosnan. And the question is. E pregunta ta. What is my name? Kui mi nomber ta? I am Pastor Darian Rouse. Mi ta Pastor Darian Rouse. Okay, thank you. Danki. Pastor, where did you grow up? Unda bo a krese? I grew up, well I was born. Mi a nanse. And grew up. I krese. In Saint Vincent and the Grenadines. Na Saint Vincent Grenadines. Okay, now pastor, um, I know that you are a international evangelist. Tell Mi me sa ku bo ta something evangelista about that. internashonal. Konta nos algu dje esaki. Yes, um, I would have had the privilege Mi ta tin e privilegio of sharing the gospel pa kompartí evangelio in different parts of the world, na diferente parti di mundu, including inkluyendo the United States of America, Merka, the United Kingdom, Inglatera, the Republic of Guyana, Repúblika di Guyana, uh, and other parts of the i otro Caribbean, partenan di Karibe tambe, Costa Rica. Costa Rica. Yes. Amen. Okay, interesting. Interesante. Pastor, um, what is your position in your conference? Den bo konferensia ki puesto bo tin? All right, I am a district pastor in the Tobago Conference. Pastor di distrito na e konferensia di Tobago. I pastor four churches. Mi ta pastor di kuater iglesia. I am also the chairman of a school board. Tambe mi ta presidente di un schoolbestuur. And I am the Secretary Treasurer for the Ministerial Association. Mi ta sekretario tesorero di e Asosiashon Ministerial. Okay. Pastor, are you married? Oh, pastor, bo ta kasá? Can, can I answer in Español? Den spañol, papiamento, whatever you want. How do you say I am married in Spanish? En papiamento, mi ta kasá. Ah, sí, mi ta. Ta kasá. Sí, mi ta kasá. Ah, en español, mi esposa, ¿entiende? ¿Entiende? Sí, entiende. Ah, mi esposa, nombre es Danicia Morris Rose. Y sí, es de Trinidad y Tobago. Ok. Ah, mi español es muy bueno. Very good. Pastor, I've heard that you have something to do with Beacon of Hope. Tell us something about that. Nos a tende ku bo tin algu di ber ku Faro di Speransa. Konta nos algu tokante di esaki. So, Beacon of Hope Faro di Speransa is an evangelistic series ta un serie evangelístiko that God would have blessed me with. ku Dios a bendishoná mi kuné. So I am known Mi ta konosí for the Beacon of Hope Gospel Explosion. Eksploshon evangelístiko di Faro di Speransa. Beacon of Hope has been in existence for over 10 years. E tin mas di dies aña di di eksistensia kaba. And through this ministry, I dor di e ministerio aki, we have led hundreds of people nos a guia sentenários di hende in baptism den boutismo to Jesus na Christ. Jesucristo. Amen. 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 And the Beacon of Hope Faro di Speransa started a kuminsá in my home country, na mi pais, St. Vincent na and the Saint Grenadines. na Saint Vincent. Amen. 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 Pastor, what do you do in your free time? What's your hobbies? Ki ta bo hobbynan? Den tempu liber, kiko bo ta hasi? I love Mi gusta. fishing. Mi gusta piska. Amen. I also love Mi gusta tambe. eating. Mi gusta kome. Amen. And I also love graphic design Diseño gráfiko. and creating flyers. Krea flyer, keseinan. Yes. And I love preaching. Mi gusta prediká tambe. Amen. So these are some of the things Esaki that ta I kosnan consider ku my mi ta hobbies. konsiderá komo mi hobby. Amen. And the last question is, E siguiente pregunta ta. What is your favorite quote? Ki ta bo sita faborito? Yes. If God has called you to it, Si Dios a yama bo na dje, He will take you through it. El a pasa bo dor di dje. Amen. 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 Pastor, thank you. Masha danki, pastor. We're glad to know you better. And Nos ta we, kontentu di konosé bo mehor. and we hope that you enjoy our island. Nos ta spera ku bo gosa di nos isla. And I'm also sure that we will be blessed through you. Nos ta sigur ku nos wòrdu benshoná dor di abo. Amen. Amen. I must say Mi mester bisa that Curaçao ku Kòrsou is one of the most beautiful places ta un di e lugánan mas bunita that I have seen. ku mi a yega di mira. Beautiful scenery Un senario bunita. and beautiful people. I hende dushi tambe. I came in yesterday in the airport. Mi a yega na aeropuerto ayera. And the hospitality E hospitalidat was excellent. tabata ekselente. Amen. I am presently um, staying at a beautiful Mi ta place. keda na un lugá bunita. And the first elder of this church E promé ansiano di e iglesia and aki his wife i su esposa and his family, i nan famia, they are taking excellent care nan of ta me. kuida mi bon. Amen. I feel home at away from home. Mi ta sinti na kas leu fo'i kas. Amen. Amen. I, I look forward Mi ta wak adelante to a powerful time with you pa un tempu poderoso huntu ku bosnan in the presence of den God. presensia di Dios. But I don't want you to experience it alone. Pero mi no ke pa bo eksperensiá esaki bo so. I want you to bring all of your friends. Trese tur bo amigunan. Bring your mother. Trese bo mama. Bring your father. Bo tata. Bring your sister. Bo ruman. Bring your brother. Bo ruman hòmber i muhé. Bring even your enemies. Trese bo enemigunan tambe. Because everybody Pasobra tur hende needs Jesus. mester di Hesus, amèn. Tomorrow night, Mañan Dios ke anochi, we will launch nos lo start with a powerful experience. ku eksperensia poderoso. You have to be Bo there. mester ta aki. If you are going to die, Si bo ta bai muri, put off the appointment posponé esei. because tomorrow Pasobra mañan Dios ke, you have to be bo here. mester ta aki. Somebody say, Praise the Lord. Amèn. God bless you, Dios bendishoná bo. and I will see you I a lo little mira later. bo despues. Amen. Amèn. Iglesia di Montaña, bon bini na e kas di Señor awe un bia mas. Nos tin ku kòrda ku nos ta bai kuminsá un kampaña. E kampaña aki, rumannan, no keda sin invitá un hende. Bin ku unu, ya nos iglesia por ta yen i nos por disfrutá di loke ku Señor a prepará pa nos den e dos simannan ku ta bini aki. Pero pa awor nos ta yama bon bini na kada un di nos, Ora ku nos por sinta i disfrutá di loke ku Señor a bin prepará pa nos awe, ke men sinti bo na kas ku loke ku Señor a prepará pa bo, disfrutá di dje. No pèrdè nada di awe meinta pasobra Señor ta akinan huntu ku nos. Awor nos ta kla pa pidi e diákononan pa nan por kue e diesmo i ofrenda, pero promé rumannan nos tin ku kòrda ku e parti di ofrenda tambe ta un parti di adorashon. Ki mi ke bisa ku esaki? Algun bia nos ta kere ku e parti di ofrenda nos por tambe ta un parti di adorashon. Algun bia nos ta pensa ku e ora di ofrenda nos por papia un ku otro. Nos tin ku keda kòrda ku nos ta den kas di Señor ainda. E bida di e e e e e e e kristian mester keda riba e sabat, mester keda focus ku Señor ta huntu ku nos. Pa nos no por hasi e parti di di ofrenda, awor nos ta ban, awor mi por bisa e ruman algu. Ke men laga nos keda di focus ku Señor ta den e lugá aki. Ke men laga e ta un bendishon tambe pa ora di ofrenda tambe. Nos a comprende e parti ei ke men sinti nos completamente na cas. Danki. Yega di pensa tokante e propósito di diesmo i promesa, esta ofrendanan regular i sistemátiko? Nos ta korekto pa bisa ku e propósito primario pa debolbé diesmo i ofrenda di promesa ta pa avansá e mishon di iglesia? Bon, laga nos diferensiá promé entre e uso di diesmo i ofrenda kual, naturalmente, ta pa avansá e mishon di Dios i e propósito ku mester move nos pa dun'é. Awor, tin un otro pregunta, Kua di nan dos Dios ta mas dispuesto pa risibí, diesmo i ofrenda òf nos kurason? Bo ta korekto. Señor ta bisa, Mi yu, Duna mi bo kurason i laga bo wowo opservá mi kaminda. Proverbionan 23, 26. Aki ta trata di desaroyo di karakter. Pero, pakiko anto e ta pidi nos tambe pa debolbé nos diesmo i ofrenda? E bèrdat ta ku nos kurason semper ta sigui nos rekursonan. Esei ta e motibu pa kua Hesus a bisa ku kaminda nos tesoro ta, einan bo kurason tambe lo ta. Mateo seis, 21. Ellen G. White ta bisa esaki di un otro manera, E sistema di diesmo, mi a mira, lo desaroyá karakter i manifestá e estado berdadero di e kurason. Debolbementu di diesmo i ofrenda tin komo meta pa desaroyá karakter i manifestá kiko berdaderamente ta dominá nos kurason. Diesmo i ofrenda ta wòrdu usá pa avansá e kousa di Dios, pero e propósito di debolbé diesmo i ofrendanan ta pa desaroyo di nos karakter. Pues, ora ku nos ta papia tokante fieldat den iglesia òf ku nos yunan, Nos no mester solamente argumentá ku e kousa di Dios mester di rekursonan i ku e mishon mester avansá, i p'esei nos mester ta fiel. Realmente nos mester enfatisá kon nos kurason ta alehá for di Dios ora egoismo tuma kontròl i nos no ta fiel na dje. Loke nos ta duna regularmente, despues di tur entrada òf oumento, kisas lo no kousa un impakto signifikante riba e mishon di Iglesia, pero sin duda e ta revelá na nos mes i na sernan spiritual na ámbos banda di e gran kontroversia unda nos afekshonnan ta. E ta un eksperensia transformadó. Segun ku bo ta duna bo diesmo i ofrenda di promesa, Pidi Dios pa un kurason nobo yen di afekshon pa kosnan mas elevá riba realidatnan eterno. Laga nos pone nos deseonan último i Dios promí. Un felis sabat na mi rumannan, awe meinta. Awe nos momento di orashon. Mi tin un versíkulo akinan den Revelashon bintidos, shete. E ta bisa, I mira, mi ta bin pronto. Bendishoná ta esun ku ta warda e palabranan di e profesia di e buki aki. Rumannan, e versíkulo aki e ta nifiká Hesus, ku ta e spiritu di profesia, a duna su iglesia awe meinta e lus di profesia. pa sigurá nan ku e lus di e dia perfekto ta serka, ku tur kos ta konfirmá pa un invitashon habrí i generalmente pa e humanidat, pa bini i bebe libremente di e promesanan i di e privilegionan di e evangelio. Un invitashon, rumannan, ta bai na bo awe mainta. Pa bo warda e palabranan di e profesia di e buki aki, no den kashi, ma den bo kurason. I lo bo ta bendishoná. Hesus ta bin pronto. Na e momentunan aki nos ta bai kanta nos kantika di orashon. Mi ke invita kada un ku nos por a lanta para. O skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor, mi Rei i mi Dios. Nos tur huntu kantando. Oh, skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá. Konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor, mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. Den mainta tende mi Mi rumannan, bos. for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Mi amas, Señor. for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos ta bai den un palabra di orashon. Nos a sera nos wowonan i baha nos kabes. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Señor, awe meinta, kansá i kargá, nos ta bini na bo trono di grasia, pasobra aba bisa nos, na tur ku ta kansá i kargá, bini i ami lo duna boso sosiegu. Señor Dios, bo sa ku nos no por nada sin bo. Ta p'esei awe meinta nos ta pidi bo na promé lugá pa pordoná nos kaminda nos por a faya ku bo i tambe ku otronan. Tata, mustra nos bo miserikòrdia, Tata, pa nos un pa ku otro. Tata, ku bo Spiritu Santu awe meinta ba riba kada un di nos, Señor, paso nos mester di bo Spiritu Santu pa guia nos pa hasi loke ta korekto. Señor, nos ke pone un e kampaña ku ta nos dilanti awe meinta. Nos mester Tata pa abo ta presente i abo ta na kòntròl den e kampaña aki. Señor, mustra nos i guia nos pa tur lokual ku nos hasi ta di akuerdo bo boluntat. Señor, nos ta pidiu pa e pastor tambe, Rose, pa abo, Señor, prepar'é spiritualmente pa asina e Señor tur lokual ku e papia i trese ta di akuerdo bo boluntat. I ku asina almanan por wòrdu kombertí i bini na bo trono di grasia. Bendishoná nos kada un awe mehinta, Tata, i bendishoná e diesmo ku e ofrenda tambe ku a wòrdu rekogé, asina ku e por bai repartí na kada un lugá ku e mester bai. Bendishoná e iglesia aki grandemente. Keda ku nos, prepará nos tambe, kada un lider. Nos pastor tambe, prepará nos, Señor, i prepará tur e bishitanan, amigunan ku a haña invitashon pa e kampaña por wòrdu moví pa e Spiritu Santu pa yega i haña e palabra ku nan ta di mester pa yega serka bo, pa hala mas serka i mas serka di bo i kombertí bira for di e Mal kaminda pa e bon kaminda. Nos ta resa i pidi Tata tur esakinan, no pasobra nos ta digno di nada bon, ma den e dushi presioso i poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Mi rumannan, nos por sinta. Nos nos tekst ku nos ta ripití tur djasabra den Salmo 139, 23 i 24. Nos tur huntu. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi i guia mi riba e kaminda eterno. Ku Dios por bendishoná su palabra. Mi rumannan, nos mester tin fe. Sin fe nos no por agradá Dios. Anto sin fe nos no por hasi nèt nèt nada. Nos tin dos siman nos dilanti, nos ta bisa Señor yena nos ku fe, pa asina pa medio di Bo grasia i Bo bondat nos por hasi tur pero tur kos. Nos a kanta e kantika aki, ta konosí, Fe e siguransa di loke ta spera, konvikshon di loke no por mira. Ban kant'é. Nos tur cantando. Fe e siguransa di loke ta spera, e conviccion di loke no por mira. Un palabra ku tin dos lèter, chikitu pero ku hopi poder. Sin fe bo no por agrada Dios, bo mester tin fe den bo kurason. E hustu ta biba pa fe, e ta duna konfiansa i direkshon. Fe ta duna direkshon. Fe. Fe, Moises a abre laman kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David ta vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe, pa medio di fe. Ban kant'e bisa, Nos mester di fe. Nos mester di fe. E problema por bai. I e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por kobe seka la kita for di mi. Fe ku ta mustra. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Por si Señor. nos mester tin fe. Nos mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke. kos lo por ta posibel si bo tin fe. Fe. Fe, Moises a abri laman kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David ta vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe. Pa medio di fe. Nos mester tin fe. Nos mester tin fe. I e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por move seka la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Señor. Oh, si nos mester tin fe. Nos mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta Nos ta ban canta un bia mas. posibel Nos si mester bo tin fe. tin Laga mi tende bo fe. canta, Nos mester tin fe. Nos mester. I e problema por bai. Si na mes e cansa como mi seca. Fe cu ta mustra. Oh si nos mester tin fe. Nos mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel si bo tin fe. Iglesia di Montaña, tur kos ta posibel ki ora? Si bo tin fe. Tur kos ta posibel si nos tin fe. Na e momentunan aki nos ta bai kanta e kantika 632, kantika 632. E kantika. Kantika 632. Nos kurason ta bai kanta di alabansa awe meinta na Hesus, nos Salbador i Rei. Te na e dia ku nos mir'é, te dia ku Dios 632. Seis, seis. Nos tur cantando. Mi corazón ta canta di mi Cristo y mi dolor un djis ta pasa bai. Mi ta na caminda pa shelu, e mundo aki no ta mi Ban canta nos tur, mi corazón lo canta. Mi corazón lo canta alabanza na Jesús, mi Salvador y Rey. Te na e dia mi por mir'é, te dia Dios yama mi. Sin balor. I sin balor ta e kosnan di e mundu, si nos kòrda fia nan ta pa awor, kosnan djawor ta duna nos tristesa, pero Jesús ta duna goso Oh, si mi kurason lo kanta. Mi kurason lo kanta alabansa na Jesús, mi Salvador y Rey. Te na e dia mi por mir'é. kurason lo kanta di alabansa. Mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei, te na e dia mi moriré. Te dia Dios. Te dia Dios. Te dia Dios. Te dia Oh sí, te dia Dios. Te dia Dios. Yama mi. Amen. Mi rumannan, na e momentunan aki mi ke invitá bo lanta para. Nos ta ban introdusí na e momentunan aki e kantika ku nos lo bai usa e dos simannan kuminsando mañan. Nos ta bai usa e kantika ku ta bisa, Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Nos tur cantando. Nos ta bini huntu. Como famia nos ta tene man Nos ta duna alabansa. Pa nos duna alabansa na Dios. Oh sí, cu a manda su yu. Cu a manda su yu. Como un famia. Como un famia. Nos a scohe pa sirbiele pa semper. I nos sa cu nada mas ta importa. Ta nos decision. Ta nos decision. Den adversidad. Den adversidad, manteniendo nos fe, nos lo keda uni te ora Cristo Ami bini. mi cas. Ami i mi cas. Nos lo sirbi Señor. Nos lo sirbi Señor. P'esei ta bisa bo pa scohe bo mes. Scohe. Scohe bo mes ken lo bo sirbi. No laga nada stroba bo di scohe pa Dios. Ami i mi cas, nos lo sirbi Señor. Awor nos ta pa bisa cu Hesus den famia, felis ta no cas. Cu Hesus den famia, felis ta nos cas. Felis ta nos cas, felis ta nos cas. Cu Hesus den famia, felis ta nos cas. Felis ta Nos ta bisa, nos cas. Scohe, scohe. Scohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di scohe pa Ami i mi cas. Ami i mi cas, nos lo sirbi Nos ta ban Señor. canta un bia mas, Cu Hesus den famia, felis ta nos cas. Cu Hesus den famia, felis ta nos cas. Felis ta nos cas, felis ta nos cas. Cu Hesus den famia, felis ta nos cas. Felis ta Ta nos p'esei nos tin cu scohe awor. Scohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di scohe pa Dios. Ami i mi cas, nos lo sirbi. Ami i mi cas, nos lo sirbi. Ami i mi cas, nos lo sirbi Señor. Señor, Señor. Amen. Nos ta keda para pa e versiculo di meditacion. Nos lectura biblica di awe mainta di wordo haña den Josué capítulo 6 versículo 1 te cu 5. E ta bisa lo siguiente, Awor Jerico tabata bon será pa motibu di e yunan di Israel. Ningun hende no tabata sali ni ningun hende no tabata drenta. I Señor a bisa José, Mira mi ta entregá Jerico den bo man, ku su rei i e guereronan balente. I boso mester marcha rònt di e stat miéntras ku tur e hòmbernan di guera ta bai rònt di e stat un bia. Asina boso mester hasi seis dia. Sigui. I di i shete saserdotenan mester karga shete trompèt di kachu di karné, karné chubatu, dilanti di e arka. E ora ei riba e di shete dia boso mester marcha rònt di e stat shete bia i e saserdotenan mester supla e trompèt. Ku inspirashon di e palabranan aki, ora nos a sigui, I lo sosodé ku ora nan dal un supla largu riba e kachu di karné chubatu ei, ora boso tende e zonido di trompèt, henter e pueblo mester dal un gritu duru, i muraya di e stat lo basha bou, i e pueblo lo subi kada hòmber stret su dilanti. Esei ta inspirashon di e Palabra di Dios. Nos lo ba kantika promé, se mal bida. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur cantando. Prepara mi pa mi ta un santuario puro y santo pa bo ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Prepara mi. Prepara mi pa mi ta un santuario. Puru i santu pa bo ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Último bia, santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Nes momento aki nos ta bai den orashon. Tur esnan ku por rudia ta rudia i esnan un of otro manera no por ta keda pará. Nos ta bai den orashon. Eterno Dios ku ta biba den alturanan di shelu, santifiká sea bo nòmber awor i pa semper. Awe mainto, Señor, bo yunan a kongregá huntu ku un solo propósito pa eksalsá bo santu nòmber. Danki, Señor, nos kier duna bo awe mainto pa e manera ku bo a kuida, proteká i a proveé pa nos durante siman. I danki pa e kompañerismo di bo Spiritu Santu ku a guia nos aki den bo kas di orashon. Kaminda, Señor, nos por ekspresá nos gratitut na bo i duna danki na bo pa tur e kosnan ku bo ta hasiendo na nos bienestar. Di un manera speshal awe mainta nos ta presentá bo dilanti nos Pastor Rose ku lo presentá e palabra di awe mainta. Prepará nos kurason, Señor, pa lokual ku lo Bo tin di bisa nos awe mainta. Laga, Señor, ku kualke opstákulo, kualke kos ku kisas ta okupá nos mente nes momentu aki, Señor, Bo por hal'é buta un banda i buta nos kla pa skucha Bo Palabra i pa nos por komprondé Bo Palabra i asina hib'é den práktika den nos bida. Bendishoná pastor, Señor. Ku bo a skohe awe mainta ku ta e predikador ku lo guia nos durante e kampaña di Dios simannan aki. Inspir'é, Señor, den inspirashon di bo Palabra. I laga, Señor, ku bo Espíritu Santu por tuma kòntròl di tur kos. I laga, Señor, ku bo nòmber por wòrdu presentá dilanti di e pueblo i pekadornan. Tambe bo yunan por realisá, Señor, e tempu ku nos ta bibando, komprondé e urgensia di e tempu ei i mira bale la pena di tin Kristu Hesus den nan bida. Fortifiká nos den bo bèrdat. Fortifiká nos pa nos por sigui padilanti depositando tur konfiansa den abo, ku ta nos Dios poderoso, ku sa tur kos i bo tin tur kos bou di kontrol. Bai nos dilanti, Señor. Guia nos pa e kampaña aki i laga, Señor, ku pekadornan por bin realisá ku ta Kristu Hesus ta bal den nan bida. I awor, lanta nos ku bo pas i bo bendishon. Nos ta pidi i nos ta gradisí den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Amen. Amen. I awor, nos lo sinta atentamente ku nos mentenan fika riba e palabranan di e mensahe i wak unda bo ta buta bo mes den dje. So nos ta bai presenta awor nos pastor invitá ku lo bai hiba nos durante henter e dos siman aki den e kampaña, nos ruman Dairon Rose. I huntu kuné su tradiktor ku ta nos ruman Carla Peters. Thank you, my elder. A pleasant Sabbath again. Felis sabat atrobe. At this time, we are going to sing our spirit song. Nos bai kanta nos kantika. Holy Spirit, rain down. Can you stand with me at this time? Lanta para, por fabor. Kantika ta bisa Holy Spirit rain down ta na apartamento Spiritu Santu baha riba nos e ta des schedule. Ta des schedule. Holy Spirit rain down. Ta des schedule. Holy Spirit rain down. Yes, we're gonna sing that song, Holy Spirit Rain Down. God is amazing, and we know that He is gonna do something powerful in this series. And as we get that song on the screen, Yes. Yes. We getting it together. We getting it together. All right. Yes. And if you know it, you can sing along as well. Holy Spirit, rain down. Holy Spirit. Holy Spirit, rain down, rain down, oh Comforter and friend. How we need your touch. How we need your touch Again. again. Holy Spirit. Holy Spirit, rain. beautifully. Baha riba nos. Hallelujah, hallelujah. Amigu fiel konsoladó. Yes. Toka nos ku bo amor. Spiritu Santu baha riba nos. Baha riba nos. Hallelujah. Baha ku poder, revelá bo mes, kambia kurason, nos ke skucha bo bos, Spiritu Santu, baha riba nos. We're gonna do this part just like this. We're gonna do this part just like this. Rain down, rain. Let your power fall. Let your power fall. Let your voice Let your voice be come and change our hearts Come and change as we our stand on your word. As we stand on your word, Holy Spirit, rain down. Our heads are bowed. Our eyes are closed. Nos kabes We are ta praying. nos wowo será, nos ta hasi orashon. Just touch somebody somewhere. Toka un hende Hold somebody's hand. Tene man di un hende band'i bo. We are praying at this time. Nos ta hasiendo orashon. Loving Father, Tata amoroso, we thank you for your Holy nos Spirit. ta gradisí pa Spiritu Santu. Today, God, Awe Dios, we pray nos ta hasi orashon. that your Holy Spirit Bo Spiritu Santu will move in this lo move place. den e lugá aki. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. Amen. Amèn. Have your seats. Nos por sinta. Tomorrow night, Mañan Dios ke anochi. we want to see this place Nos ke mira e lugá aki. packed with people. Yen yen di hende. We want to see men and women Nos ke mira hòmber i muhé. come to hear Bini pa skucha. the good news E bon notisia of Jesus di Christ. Jesucristo. Do we have any visitors in the Nos house? tin amigunan bishitante huntu ku nos ei. You are not a member of this church? Bo no ta miembro di e iglesia. Just wave your hands. Djis zwai bo man. We want to greet you in the name of Jesus. Kumindá bo den nòmber In di fact, Jesus. I want to come and greet you right now. Baha i kumindá bo. All our visitors, can you stand? Nos amigunan bishitante nan por lanta para nos bishitanan. I want to greet you in a special way. Ke kumindá bo di manera spesial. Ah, God bless you. Dios bendishoná bo. Thank you for being here in the Danki. presence of the Lord. Bo ta aki den presensia God di bless Dios. you. Dios bendishoná bo. God bless you. Dios bendishoná bo. Amen, amen. I want to greet you in a mighty way. Ke saludá bo di My manera friend, God poderoso. bless you. Mi amigu, Dios Are you bendishoná bo. visiting with us? Bo ta You a member here? God bless you. Dios bendishoná bo. And the regular members, E miembronan regular. God bless you. Dios bendishoná My bo. friends, Mi amigunan. I want to see you tomorrow night. Ke mira bo mañan anochi. We have a big launch tomorrow night. Nos mañan It is going to be powerful. E ta bai ta poderoso. You have to be here Mester ta akinan. because Jesus Pasobra Jesus is here. ta Come on, akinan. somebody say amen. Amen. Yes. Are you happy to be in the house of God? Bo ta kontentu den kas di Dios? We have a visitor. Oh, we have visitors. Come on, put your hands together for the visitors. Nos aploudí. Yes, yes, yes. I want to greet you in the name of Ke Jesus. saludá bo den nòmber di Jesus. God bless you. Dios bendishoná bo. You are a beautiful lady. Bo ta un dama bunita. Lady in white. Dama na blanku. Amen. Any other visitor here? Tin mas amigu bishitante? All right. God bless you, everybody. Dios God bendishoná bless you. tur. Are you visiting? Bo ta bishitando? No? Members? Miembro. Ah, visitor. Un bishita. Pretty smile. Masha bunita. God bless you. Dios bendishoná bo. Listen, tomorrow Mañan Dios ke. we are going to have a powerful Nos experience. eksperensia poderoso. Listen, bring everybody Trese tur in hende. Curacao. Tur hende na Kòrsou. Ah, God is good. Dios ta bon. God is good. Dios ta bon. This morning I have a word for you. Awe mainta mi tin un palabra pa bo. The word this morning E palabra awe mainta. is entitled Ta intitulá Alive in His Presence. Na bida den su presensia. Ah, yes. Si. Turn with me to the book of Joshua, Bira huntu ku mi den buki di Josué, chapter 6, kapítulo 6, verse 1 to 5. versíkulo 1 te 5. The Bible says, Beibel ta bisa. Now Jericho Awor Jeriko was straightly shut up. Tabata bon será. Because of the children of Pa motibu Israel, di e yunan di Israel. none went out Ningun hende no por tabata bai pafó. and none came I in. niun no por a drenta paden. And the Lord said to Señor Joshua, a bisa Josué, See, I have given Mira mi a entregá into thine hand den bo man Jericho, Jeriko, and the king thereof, e rei di dje, and the mighty men of valor. e guereronan balente. And ye shall compass the city, I boso mester marcha rònt di e stat, all ye men of war, boso tur hòmbernan di and guera, go around the city i bai once. rondó di e stat Thus shalt thou do un bia. six days, Esei bo mester hasi seis dia, and seven i priests shete saserdote shall bear before the ark mester karga dilanti di e arka seven trumpets shete tròmpèt of ram's di horns. kachó, kachu di karné. And the seventh day I e di shete dia, ye shall compass the city bo mester pasa rondó di e stat seven times. shete bia. How many times? Kuantu bia? And the priests shall blow with the trumpets. I e saserdote mester supla e tròmpètnan. And it shall come to I lo pass sosodé, that when they shall make a long blast ora ku nan dal un suplá largu with the ram's horns, ku e kachu di e karné, and when ye hear the sound of the trumpet, ora bo tende zonido di tròmpèt, all the people henter e pueblo shall shout with a mester shout. dal un gritu duru. Ah, and the wall of the city I e muraya di e stat shall fall lo down basha flat, abou. and the people I e pueblo shall ascend, lo subi, every man kada hòmber straightway stret before him. su dilanti. Uh, brothers and sisters, Rumannan, this passage of scripture e pasashi di Skritura aki captures the essence ta kapturá e esensia of what the author di loke e outor intends to convey. ke bisa nos. You see the historical context E konteksto históriko of these verses di e vèrsnan aki comes as God ta bini manera Dios begins to fulfill ta kuminsá di kumpli the promise e promesa made to Moses ku a hasi na Moises concerning tokante the children of e Israel yunan di Israel. entering the promised Ora land. nan ta drenta den e tera primintí. Geographically, Geográfikamente, the promised land extended from the Negev desert e tera primintí tabata pasa for di e desierto di Negev in the south na zùit, to the Lebanon te na e mountains serunan di Líbano in the north na nòrt, and from the Mediterranean i Sea for di Laman Mediteráneo in the west na wèst, to the Euphrates River te na e riu di Éufrates in the east, na ost. including what the Bible says, Inkluyendo loke Beibel ta bisa, all the lands of the tur Hittites. e tera di e hetionan. The Lord told Moses Dios a bisa Moises to let the children of Israel know pa laga e yunan di Israel sa that even though ku maske he will not be allowed to enter the promised land, maske e no ta wòrdu permití drenta e tera they will primintí, overcome nan lo vense the nations e nashonnan living ku ta bibando in the promised den e tera land. primintí. We are told in Deuteronomy 34 Nos a wòrdu bisá den Deuteronomio that 34 Moses went up on the mountain ku Moises a bai riba e seru and God allowed i him Dios a permitié to see the promised pa land. mira e tera primintí. Ah, but he was not allowed to enter the promised Pero land. no a wòrdu permití pa drenta den e tera primintí. After Moses died, Despues ku Moises a muri, the Lord laid hands upon Joshua. Dios a pone man riba Josué. And Joshua became I Josué a bira the leader of the e Israelites. lider di israelitanan. And the Lord promised I Joshua Dios a primintí Josué that he will be with him ku e lo ta kuné as he leads his people. manera e ta guia su pueblo. Jericho, on the other hand, Jeriko, na otro banda, was a well fortified city. tabata un siudat bon fortifiká. Jericho was considered impenetrable. Jeriko tabata konsiderá komo no por a drenta den dje. It was not an ordinary settlement. E no tabata algu ordinario. Jericho was the gateway city to Canaan E tabata e porta di siudat pa Canaan. that the Ku e Israelites israelitanan came to a pasa na dje when they entered the promised ora land. nan a drenta den e tera primintí. The city of Jericho E siudat di Jeriko was surrounded by walls so high tabata rondoná di murayanan asina haltu that no one was able to get in. ku niun hende no por a drenta paden. And the walls served E murayanan tabata sirbi as a solid protection komo against protekshon attacks. sólido kontra atakenan. Ah, the gates had been locked to keep the Israelites out. E portanan tabata wòrdu lòk pa tene israelitanan pafó. The first point I want to share with us today E promé parti ku mi ke kompartí ku comes boso from awe verse number 2 of chapter 6. ta bini di versíkulo dos di kapítulo kapítulo God seis. said to Joshua, Dios a bisa Josué, See, I have given Mira, mi a entregá into thine hands den bo man, Jericho mi a entregá Jeriko den bo man and the king thereof i su rei, and the mighty men of valor. e guereronan balente. Brothers and sisters, Rumannan, God spoke of a defeat Dios a papia di un derota that had yet to take ku tin ku place tuma lugá ainda, as if it had already komo si happened. fuera ya el a pasa kaba. Somebody say amen. Hende bisa amèn. He did not tell E no Joshua, a bisa Josué, I will give Jericho in seven days. Lo mi duna Jeriko den shete Instead, dia. he said to El a bisa Joshua, Josué, I have given Jericho Mi a duna into Jeriko thine den bo man. hands. Sometimes God Tin bia Dios tends to communicate ta komuniká about our future events loke ta bai pasa den futuro as if they are already komo si fuera in the ku nan ta past. den pasado. Turn Amèn. to the person next to you Mira e persona banda di bo and tell them, i bisa nan, consider it done. Konsiderá ku el a wòrdu hasí Come on, kaba. somebody say hallelujah. Puede bisa aleluya. Consider it Konsiderá ku done. el a wòrdu hasí Your kaba. mortgage is paid. Bo hipotek ta pagá. Amèn. Consider it done. Konsiderá hasí Your kaba. bills are paid. Bo resibunan ta pagá. Consider it Konsiderá done. hasí kaba. Your health is secured. Bo salú ta sigur. Consider it Konsiderá done. hasí kaba. Your children are Bo saved. yunan ta salvo. Consider it Konsiderá done. hasí kaba. Your marriage day is already ordained. Bo dianan di matrimonio ta ordená kaba. Hallelujah. Aleluya. Consider it done. Konsiderá hasí Your kaba. husband is here. Bo esposo t'ei. Consider it Konsiderá hasí done. kaba. Your wife is Bo here. esposa t'ei. Consider it Konsiderá done. hasí kaba. We serve a Nos ta God sirbi un Dios who is able ta kapas to cause pasobra the pa impossible kousa loke ta to be imposibel bira possible. posibel. Somebody say amen. Amèn. Yes, yes, yes. Sí, sí, sí. Ah, God said to Joshua, Dios a bisa Josué, See, I have given Mi a duna into thine hand den bo man Jericho. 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 I want somebody to understand. Mi ke pa hende I komprondé. want somebody to understand Mi ke pa hende komprondé. that we have an amazing Ku nos tin un Dios God. maravioso. Do you believe that He's amazing? Bo ta kere ku Dios ta Can maravioso? somebody give him some praise? Nos por dun'é alabansa. Can somebody say hallelujah? Can somebody shout glory? Gloria. God is awesome. Dios ta maravioso. God is awesome. Dios ta maravioso. Ah, yes, yes, yes. Sí. The language of faith says E lenguahe di fe ta bisa. that if God says it, Si Dios bis'é, that settles it. esei ta regla tur kos. Hallelujah. Aleluya. Ah, God wants somebody to understand Dios ke pa hende komprondé. that your marriage Bo matrimonio. will be all right. Lo ta okay. Hallelujah, hallelujah. Aleluya. The enemy wants to destroy you, Enemigu ke destruí bo. but God wants to deliver you. Pero Dios ke liberá bo. Aleluya. The enemy wants to frustrate you, Dios, enemigu ke frustrá bo. but God wants to liberate you. Pero Dios ke Come on, liberá bo. somebody say amen. Hende bisa amèn. The enemy wants to defeat you, Enemigu ke derotá bo. but God wants to give you the Pero Dios ke victory. duna bo viktoria. Yes. You see, Joshua Bo ta mira Josué and the children of e Israel yunan di Israel. knew what they were up against. Nan tabata sa ki nan ta bai kontra dje. And I imagine I mi ta imaginá. that as they prepared to follow God, Manera nan ta prepará pa sigui Dios. they remember Gilgal. Nan a kòrda riba Gilgal. Now, as they remember Gilgal, Manera nan a kòrda Gilgal. they remember the Jordan River. Nan a kòrda e goso di And as they remember the Jordan River, Manera nan a kòrda riu di Jordan. they are reminded Nan a wòrdu rekordá. of the Red Sea. Di Laman Kòrá. They consider God's leading in the past. Nan a konsiderá kon Dios a guia nan den pasado. And now that they are in the present, I awor ku nan ta den presente. they are confident Nan tin konfiansa. that the God of Ku yesterday Dios di ayera. is still E ta mesun the kos. God E Dios of today. di awe. Hallelujah. Aleluya. The language of faith E says lenguahe di fe ta bisa. that God's people Ku e pueblo di Dios draw confidence tabatin konfiansa from the certainty di e siguransa of His word. di su palabra. You may be experiencing Kisas bo ta eksperensiando a financial lack. un problema finansiero. Consider it done. Konsiderá ku el a wòrdu librá kaba. Your peace is already complete. Bo pas ta kompleto. Your wedding day is already ordained. Bo matrimonio a wòrdu Hallelujah. ordená. Your enemies are already defeated. Bo enemigunan ta derotá kaba. The walls of Jericho E murayanan di Jeriko have already ya collapsed. a kolaps kaba. Somebody say amen. Hende bisa amen. Somebody say amen. Hende bisa amen. Ah, the second point, the second point E di dos parti that I want to share with ku mi ke us kompartí ku boso is that it takes unrealistic faith ta tuma fe irrealístiko to follow a command pa sigui un komando that goes ku against ta bai kontra human comprehension. komprenshon humano. Ah, it takes unrealistic Ta faith tuma fe irrealístiko to follow a command pa sigui un mandato that goes ku ta bai against kontra human methodology. e metolo metodologianan humano. It takes unrealistic Ta faith tuma fe irrealístiko sometimes Tin bia to follow pa Jesus. sigui Hesus. But I want to submit to you Mi ke bisa bo that once you follow Jesus, unabes bo sigui you will Hesus, be all right. tur kos ta Come on, alright. somebody say Hende amen. bisa amen. Ah, you see, the city of Jericho E siudat di Jeriko was protected tabata protehá by walls dor di murayanan that cannot be easily penetrated. ku no por penetrá dor di dje fásilmente. Ah, the command was to march around the E city komando tabata pa marcha rondó di e siudat for 7 days pa shete dia. and then seven I times shete bia on the seventh riba di day. shete dia. And after you hear a certain sound Despues ku bo tende un sierto zonido of a trumpet, di un tròmpèt, give a shout grita and watch the walls i wak e murayanan fall to the basha ground. bou. To start with, brothers and sisters, Pa kuminsá, rumannan, it is already incomprehensible ya nos no por komprondé, to understand pa komprondé how a wall kon 15 un feet muraya high 15 pia haltu can come tumbling to the por ground basha bou by just an army Dios solamente dor ehérsito Marching around marchando rondó for 7 days. pa shete dia. Also, Tambe, militarily speaking, papia den militar, the command does not make e sense komando no, e mandato no ta den because sentido. they are down here Pasobra nan ta aki bou and the enemy i e enemigu stands 15 feet ta high para 15 pia haltu on the wall above riba e them, muraya riba nan. which means Kua ta nifiká that the enemy ku e enemigu has the high ground. e tin e tera haltu. And if you know anything about warfare, I si bo sa tokante di You would guera, understand lo bo komprondé that the man ku e hende, or the army e ehérsito that has the high ground ku tin e tera mas haltu, has the e tin advantage. ventaha. Are you there, somebody? Bo t'ei? Ah, you see, Bo ta mira. God told Joshua Dios a bisa Josué to gather the people pa uni e pueblo and to march, i pa nan marcha. but they are at a disadvantage. Pero nan tin desventaha. But I noticed something in the Bible. Pero m'a nota algu den Beibel. God didn't just told No Joshua solamente Dios a bisa Josué to carry the army pa bai ku e ehérsito or to carry the people, òf bai ku e hendenan so, but God told pero Joshua Dios a bisa Josué to carry pa bai ku the ark of the e covenant. arka di Understand Komprondé that esaki. wherever the ark Unda is, ku e arka ta, God is there. Dios t'einan. Hello, somebody. God wanted Joshua to understand Dios tabata ke pa Josué komprondé that the enemy ku e enemigu may have the high ground, e por tin tera haltu, but they have God. pero nan tin Dios. Hallelujah, somebody. Aleluya. God wanted Dios tabata ke pa Joshua Josué and the children of e yunan di Israel Israel to pa nan understand komprondé that the people may have the ku advantage, nan por tin ventaha, but they have the pero power nan tin e poder. because Pasobra they have nan tin God. Dios. Somebody Amèn. say amen. Amèn. I want to say to us today Mi ke bisa nos awe. that the enemy Ku enemigu might try to destroy e you. por trata di destruí bo. But if you have God, Pero si bo tin oh, Dios. somebody. Ah, but if you have Pero si bo God, tin Dios, you will be lo bo ta successful. Lo bo tin éksito. I want to tell some married Mi ke couple. bisa parehanan. I want to tell some husband. Ke bisa esposonan. I want to tell some wife Bisa esposanan. that if you have Jesus Si bo tin Jesus in your marriage, den bo matrimonio, the enemy will try enemigu lo to purba mash you up. pa brua kos. But God Pero Dios will give you lo duna bo the victory. e viktoria. Amèn. Hallelujah, somebody. Aleluya. I want to tell some husband Ke bisa esposonan to keep Jesus Pa tene Jesus in the center of your den heart. sentro di bo kurason. You are the priest of the home. Abo ta saserdote And show that Jesus Asina ku Jesus is in control ta den kontrol of your family. di bo famia. Trust God Konfia Dios. and you will be all right. Tur kos ta Somebody okay. say amen. Hende bisa amèn. Amen. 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 Can you put your hands together for the translator? Yes. In Jesus' name. Den nòmber di Jesus. Yes. I want to tell somebody today Mi ke bisa un hende awe. if God be for your family, Si Dios ta ku bo famia, who can be against you? ken por ta kontra bo? Amèn. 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 Dios es muy bueno. Amèn. God is good. Amèn. Amèn. Jesucristo is, is powerful. God is powerful. Amen. Somebody say amen. Amen. Yes. Understand Komprondé that 1,000 ku 10,000 shall fall by your lo kai side na bo banda, and 10,000 10,000 by your right na bo hand, banda drechi. but they shall not come near thee. Pero nan no lo yega serka bo. Only with thine eyes Ku bo wowo, shall they see. nan lo mira, Only with thine eyes solamente ku bo wowo. shall thou see and Lo bo behold mira the reward e of the rekompensa wicked. di e malbadonan. With God on your side, Dios na bo banda, it is already done. ya el a wòrdu hasí kaba. The third and final point E di tres i último punto that I want to share with us ku mi today ke kompartí ku boso awe, is that the walls of Jericho ku e murayanan di Jeriko will come falling to the lo ground kai riba suela at the command na e mandato of God. di Dios. Hello, somebody. Hende, You see the children of Bo ta Israel. mira e yunan di Israel, They were just obedient. nan tabata djis There obedesido. was no power No tabatin poder in the marching. den kana The marchamentu. power E poder was wrapped up tabata in obedience. den obedensia. Come on, somebody say Hende amen. bisa amèn. The power E poder was wrapped up tabata in obedience. den obedensia. God is calling us Dios ta yama nos to be obedient. pa ta obedesido. I want to say to us today Mi ke bisa nos that awe. when you are obedient Ora bo ta to obedesido God, na Dios, He will give you Lo e duna the bo victory. e viktoria. Amèn. On the first day, Na promé, promé Nothing dia, happened. nada no a pasa. on the second Di day, dos dia, nothing happened. nada no a pasa. On the third day, Tres dia, nothing happened. nada no a pasa. On the fourth day, Kuater dia, nothing happened. nada no a pasa. On the fifth Di day, sinku dia, nothing happened. Nada no On the pasa. sixth day, seis dia, nothing happened. nada no a But pasa. on the seventh Riba di day, shete dia, on the riba di Sabbath shete dia, day, riba dia di Sabat, on God's day, Riba dia di the Dios. walls of Jericho E muraya di came Jeriko a tumbling basha abou. to the ground. A basha Somebody abou. shout hallelujah. Hallelujah. God is good. Dios ta bon. And all the time, I semper bai, God Dios is good. ta bon. Amèn. You know, Bo sa? they could have stopped on the fifth day Nan por a stòp riba di sinku because they dia. are marching Paso nan ta marchando and nothing is happening. i nada no ta pasa. They could have stopped on the sixth day Nan por a stòp di seis They dia. are marching. Paso nan ta marcha and nothing is i happening. nada no ta pasa. I want to tell somebody Mi ke bisa un persona in Montaña na Montaña to keep marching. keda marcha. Keep marching. Keda marcha. You have not seen it yet, Bo no a mir'é ainda. but keep marching. Pero sigui marcha. You are praying. Bo ta hasiendo orashon. It's not happened yet, E no a sosodé ainda. but keep Pero praying. sigui hasi orashon. You are singing. Bo ta kantando. It hasn't happened E yet, no a sosodé ainda. but keep singing. Pero keda kanta. Your breakthrough Bo breakthrough is sí, coming. ta yegando. Hallelujah, somebody. Aleluya. Your victory Bo viktoria. is coming. Ta biniendo. Your deliverance Bo liberashon is coming. ta na kaminda. Hold on to Jesus. Tene duru na Hesus. And you will have I lo bo tin the victory. E viktoria. Somebody Amen. say amen. Aleluya. Somebody praise the Lord. Hende alabá Señor. Somebody say amen. Hende bisa amen. Somebody praise the Lord. Alabá sea Señor. Amen. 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 So don't worry. No preokupá. The enemy, the enemy Enemigu has a way tin un manera of trying to confuse trata di konfundí the child of God. e yu di Dios. But the child of Pero God e yu di Dios should not be deceived no mester wòrdu gañá. because the child of Pasobra God e yu di Dios must understand mester komprondé that God Dios keeps his promises. ta wanta su promesanan. If God says Si it, Dios a bis'é, that settles it. Esei ta regla tur kos. If God says it's done, Si Dios bisa ta hasí, it is done. E ta hasí. It does not matter No ta importá what the enemy kiko says. enemigu bisa. What matters Loke ta is what nifiká ta Jesus loke says. Hesus a bisa. Somebody say Puede amen. bisa amen. In these two weeks, Den e dos simannan aki, God is going to break down some walls. Dios ta bai kibra algun murayanan. In the Beacon of Hope, the Lighthouse of Hope Den series, Faro di Speransa, God Dios is going to break down ta bai kibra some big walls. E ta bai basha abou algun murayanan. In the Beacon of Hope, Den Faro di Speransa, God Dios is going to set somebody free. ta bai liberá un persona. In the Beacon of Hope, Den e Faro di Speransa, God Dios is going to tear down ta bai basha abou the walls e murayanan of the enemy. di enemigu. Amen. God will bring the enemy to shame. Dios lo trese enemigu na bèrgwensa. And Jesus I Hesus will win the lo gana e victory. viktoria. Amen. Do you want victory? Bo ke viktoria? If you want victory, Si bo ke raise your hand to viktoria, heaven. hisa bo man. Do you want the walls to fall to the ground? Bo ke pa e murayanan wòrdu tumbá abou? The walls of E sin, murayanan di piká. the walls of frustration, E muraya di frustrashon. the walls of hardship, E murayanan di kosnan the duru. walls of fornication, E murayanan di the fornikashon. walls of adultery, E murayanan di adulterio. the walls of hatred, Muraya di odio. the walls of Murayanan di Satan, Satanas. the walls of bad things, Murayanan di kosnan the malu. walls E murayanan of unemployment, di no tin trabou. The walls. E murayanan of all kinds of evil. di tur kosnan malu. God is gonna break the Dios ta bai walls. kibra e murayanan abou. It's going to break the walls. Dios ta bai kibra e I am murayanan. excited Mi ta kontentu, eksitá. about what God Di loke Dios is going to do ta bai hasi. in Faro de Esperanza. Nos yama di Beacon of Amen. Hope. Amen. In Faro de Esperanza. E Beacon of Hope. In Montaña. Na Montaña. Amen. Amen. In Montaña. I am excited. Mi ta kontentu. Are you excited? Abo tambe? Are you excited? Bo ta kontentu? If you're excited, say hallelujah. Bisa aleluya. If you're excited, say praise God. Bisa alabá sea Señor. Amen. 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 Shh, shh. So hear, so hear this. So hear this. Skucha esaki, skucha esaki. Make sure Ta sigur. that tomorrow night, Ku mañan Dios ke anochi. this place E lugá aki is packed. ta yen yen. We will have to bring some chairs Nos lo trese stulnan. put them there. Buta nan dilanti. and put them there Buta nan dilanti. because Jesus Pasobra Hesus is going to break ta bai kibra the strongholds e murayanan of the enemy. di enemigu. I am excited Ta about hopi eksitá tokante it. esaki. Somebody say amen. Un hende bisa amen. And so Asina, no? the walls came tumbling to the ground E murayanan a basha abou. as they remained obedient Manera pasobra nan a keda obedesido to God. na Dios. Do you want to be obedient to God? Bo ke ta obedesido na Dios? If that is your desire, raise your hand. Si esei ta bo deseo, hisa bo man. Do you want your family to be safe Bo ke pa bo famia ta salbá? in Jesus? Den nòmber di Hesus. If that is your desire, Si esei ta bo deseo, just jump to your feet. lanta bula. Amen. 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 Jump, jump, jump. Lanta bula. Hey, hey, you, you know the song? You know the song? Bo You sa know the song? kantika aki? Bo sa You know the kantika song? aki? I, I, I learned this song in Costa Rica. M'a siña e kantika na Costa Rica. I feel like skipping. Praise the Lord for what he has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what he has done for me. Amen. Amen. If you want your family to be safe in Si bo ke Jesus, pa bo famia ta salbá den just stand to your Hesus, feet. djis lanta para. Just stand to your feet. Lanta para. There is a special song Tin un kantika speshal that the praise team ku lo wòrdu kantá. is going to sing with us. Well, not, not the praise team, No praise team. the, the appeal singer. Si. Amen. Amen. It's I will go. Ami lo bai. God wants all of us Dios ke pa nos tur to go pa bai in mission. den mishon. He wants all of E us ke pa nos tur to ensure ta sigur that somebody ku un persona is saved ta salbá by our dor di ministry. nos ministerio. God wants us Dios ke to know pa nos sa that a growing Christian ku un kristian ku ta krese is a spreading Christian. ta un kristian ku ta sprei den banda Just like a tambe. tree grows Meskos ku un palu ta and krese spreads, i e ta sprei den banda, if we are growing in si nos ta Christ, kresiendo den Kristu, we must spread nos mester sprei tambe. and ensure I ta sigur that others ku otronan become lo bira a part of the family parti di e of famia God. di Dios. Will you go for Jesus? Lo bo bai pa Hesus? Will you bring somebody Lo bo tomorrow? trese un hende mañan, Dios ke? Will you bring a visitor? Lo bo trese un amigu bishitante? Will you ensure Lo bo ta sigur that men and women ku hòmber i muhénan hear the voice of lo God skucha e bos di Dios calling them? yamando nan? If that is your Si desire, ei ta bo deseo, let us hear this laga song nos skucha e kantika. as she sings. Pa sigui Hesus, pa prediká, pa siña i pa lucha. Unda E guia mi, mi ta bai. Toka mi lep, den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai unda E guia mi, mi ta bai unda E ke, ken lo bai pa nos ami ta bai. Mi ta bai unda E guia mi, mi ta bai unda E ke, oh Señor ata mi aki ami ta bai. Paso mi wowo a mira e Rei, lo mi bisa na e mundu pa alab'é, na tur nashon i na mundu henter, si kaminda E manda mi mi ta bai. Mi ta bai unda E guia mi, mi ta bai unda E ke, ken lo bai pa nos ami ta bai. Mi ta bai unda E guia mi, mi ta bai unda E ke, oh Señor ata mi aki ami ta bai. Mi ta bai, mi ta bai. Hallelujah. Ken lo bai pa nos ami ta bai. Mi ta bai, mi ta bai. Oh Señor, ata mi aki ami ta bai. Mi ta bai, mi ta bai, mi ta Is there somebody today? Tin un persona awe. You're saying, Pastor, Bo ta bisa, Pastor. I will go. Ami lo bai. For Jesus. Pa Jesus. I will make sure. Lo mi ta sigur. That in this series. Ku den e serinan aki. Faro de Speransa. Beacon of Hope. I will ensure. Lo mi ta sigur. That I help somebody. Ku lo mi yuda un persona. To meet Jesus. Pa topa ku Jesus. I will bring my friends. Lo mi trese mi amigunan. I will tell everybody. Lo mi bisa tur hende. That this is the place. Ku esaki ta e lugá. To be. Ku nan mester ta. If that is your desire. Si esei ta bo deseo. You want God. Ku bo ke pa Dios to use you pa usa abo in these 2 weeks, den e 2 simannan I aki, want to invite you mi ke invitá bo to the altar. Pa bin na altar. I want to pray for Mi you ke hasi orashon pa bo. That God gives you power. Ku Dios duna bo poder. That as you speak to people Manera bo ta papia ku hende. And as you invite them, Manera bo ta invitá nan. That they will be receptive Ku nan lo ta reseptivo. And they will come I nan lo bini. In the presence of God. Den presensia di Dios. Is there somebody Tin un persona saying, Pastor, ku bisa pastor, I want God to use me mi ke pa Dios usa in this ami series? Den e serie Just aki. come. Djis bini. Want to pray for you. Just Mi come. ke hasi orashon pa bo bini. Just come. Djis bini. Just come. Djis bini. Just come. Bini. People are moving everywhere. Hende ta moviendo tur kaminda. God bless you as you come. Dios bendishoná manera bo ta bini. Just come. Djis bini. Just come. Djis bini. God's just come. Bini. As Christians, Komo kristian, we are given nos a wòrdu duná the Great Commission. E gran mandato. It is not the great suggestion, No ta sugerensia. It is a Ta un commission, mandato. Which means Kual ta nifiká that because ku pasobra we are children of God, nos ta yunan di Dios, we have a responsibility nos tin to responsabilidat ensure pa sigurá that other people ku otro hendenan become children lo of bira God. yunan di Amen. Dios tambe. Amèn. I will go. We are all at Ami the lo altar. bai. God bless you. Nos tur ta na altar. Dios bendishoná bo. Listen, listen. Skucha. God Dios is going to outpour His Spirit ta bai basha su spiritu in this place den e lugá aki for the next 2 weeks. Pa 2 siman ku ta bini. I believe Mi ta kere that the treasurer of our conference ku e tesorero di nos may have to konferensia extend my stay lo tin ku pone mi keda mas because we largu. will need another week Mester un siman mas to preach the gospel. Pa prediká evangelio. Amen. Amèn. Amèn. I am excited. Mi ta kontentu. I want to pray for you. Mi ke hasi orashon pa bo. I want to pray for Mi ke hasi orashon pa bo. Father in heaven, Tata na shelu, today awe, we have heard your nos a voice. skucha bo bos. We have heard your word. Nos a tende bo palabra. Your word was powerful Bo palabra ta poderoso. Because you are all powerful. Pasobra abo tin tur poder. And you have said I bo a bisa, that your word ku bo palabra will never nunka return to you void. no por bolbe bèk bashí. You are the God Abo ta e Dios who is omnipotent. ta omnipotente. You are the God Abo ta e Dios who is omniscient. ku ta omnisiente. You are the God Abo ta e Dios who is above all. ku ta riba tur. And today I awe you are in this place. bo ta den e lugá aki. And we thank you for Nos being here. gradisí bo ku bo ta akinan. Bless us, God, Bendishoná nos, Señor. And continue to use every member I keda usa kada of miembro Montana di Montaña for your glory. Pa bo gloria. Right now, God, Awor aki Dios, in the name of den Jesus, nòmber di Jesus. I pray for every Mi ta member orashon pa kada miembro. That mighty God, Dios poderoso. you will anoint Pa bo ungi, them ungi nan with the power ku e poder of the Holy di Ghost. Spiritu Santu. I rebuke the devil Ta reprendé diabel and I break the strongholds of the enemy. I fu- e And I declare mi ta today deklará awe that the members, ku e miembronan, the men and women e hòmber i muhénan of Montana, di Montaña, they are walking ku nan ta kana in the name den of nòmber God. di Dios. Amèn. I pray, Lord, that you would give them power. Mi ta hasi orashon pa duna nan poder. Give them power of speech. Poder pa nan por papia, Give them power of influence. Poder di influensia. So that as they invite Manera nan ta invitá men and women hòmber i muhénan to hear the good news pa skucha bon notisia of di Jesus, Jesucristo, they will come ku nan lo bini. And many will be baptized Hopi lo wòrdu boutisá and become a part bira parti of the body di e kurpa of Christ. di Cristo. We thank you Nos ta gradisí bo. And we pray this prayer Nos ta hasi orashon aki in el nombre, In in the the name name of the Father, no, di Tata, El Padre, of in the the Father, name of the Son, den nòmber di Yu, and in the name in the nòmber of the Holy di Spirit. Spiritu Santu. Let everybody Laga tur hende say, bisa. Amen Amèn. And amen. God bless you. Dios bendishoná bo. God bless you. Dios bendishoná bo. God bless you. Dios See you bendishoná bo. tomorrow night. Nos ta mira mañan Dios ke anochi. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. I want to specially thank Mi ke gradisí di manera spesial my lovely translator. mi traduktor. She did an excellent job. A hasi un trabou ekselente. And we will work together Nos lo traha huntu. to blow the trumpet Pa supla tròmpèt. of Jesus. Di Jesucristo. God bless you. Dios bendishoná bo. Amen. Amen. Ma nan a sinti e kandela. Nos a yená ku e Spiritu Santu pa nos hasi kiko? Pa nos bai i buska nos famia, amigu, bisiña, tur hende i yena e lugá aki. I miéntras bo ta bai, bo ta bin ku e bendishon aden. Ora bo ta hasi e trabou di Dios, abo ta wòrdu yená. Dios lo hasi kos grandi den bo bida. Despues di e siman aki, ojalá nos tesorero, manera el a bisa, ku bo santu ku bisa, alarg'é pa kaba hinka tur e yunan yamá di Dios aden. Rumannan, nos ta gradisí e pastor. Un fuerte aplauso pa nos pastor, hóben hóben, bini for di Tobago, ku bo bai ranka e poder di e yunan di Dios pa drenta aden. Dios a bendishon'é, Dios a ungié, i awe meinta El a ungi kada un di nos. I kere ku Dios lo bai usa bo pa trese hendenan paden. Danki pastor, masha masha danki pa loke bo a hasi prepara nos, kala kom, pa loke bo a hasi awe meinta ku e iglesia di Montaña pa nos por bai i trese otronan pa nos tin un gran fiesta i ojalá ku shelu por habri i nos bai kas na final di e kampaña aki. Bon, n'e momentunan aki nos bai kanta nos kantika tema pa nos bai sera. Mi rumannan, mi kier a invita kada un ku nos por a lanta para. Ruman ta mira e pantaya? Ok. Ok, nos tur huntu. Nos ta bini huntu Komo famia nos ta tene man huntu Pa nos duna alabansa na Dios Ku a manda su Yu. Komo un famia. Komo un famia nos a skohe pa sirbiel pa semper i nos sa ku nada mas ta importá. Ta nos desishon. O si den atversidat. Den atversidat, manteniendo nos fe, nos lo keda uní te ora Cristo bin. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Esei nos. Nos ta bisa, Skohe bo mes. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Ku Hesus den nos famia, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos kas, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos kas. Nos ta skohe. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, No laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Oh si, ku Hesus den famia. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos kas. Felis ta nos kas ku Hesus den famia. Felis ta nos kas, felis ta nos Esei nos ta skohe. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami mi kas, Nos lo sirbi ami mi kas, nos lo sirbi ami mi kas, nos lo sirbi Señor, Señor, Señor. Loving Father, Tata amoroso, as we leave your house at this time, nos ta bandoná bo kas na e momentonan aki. I pray that your Mi presence ta hasi orashon pa bo presensia will stay with us. lo keda ku nos. Keep us on fire Tene nos na kandela. so that we can be Asina ku nos por. Always. Ta semper. On fire. Na kandela. For you. Pa bo. Amen. We thank you. Nos ta gradisí bo. For what you would have done today. Loke bo a hasi awe. We thank you for the power of the gospel. Nos ta gradisí bo e poder di evangelio. And we look forward. Nos ta wak adelante. To tomorrow night. Pa mañan Dios ke anochi. Where we will preach the word again. E palabra lo wòrdu prediká atrobe. In Jesus name. Den nòmber di Hesus. Amen. Amen. God bless you.